A hefyd, oedd y llais yna yn deud wrtho fi, paid â deud wrthyn nhw, this is our secret. Ti'n yn cael deud wrth pobl be dwi'n deud wrth ti, achos dyma'n cyfrinach bach ni, a pobl jyst yn mynd i feddwl bod ti'n mad, a mae pobl yn mynd i, ti'n mynd i fod yn burden ar bobl eraill os ti'n rhannu hwn efo nhw. Ac jyst bod y llais yna, wastad yna, jyst yn torri ti lawr a lawr a lawr, a be bynnag ti'n neud, ti'n modd, mae wastad yna. A weithiau dwi'n dda am jyst anwybyddu fo, ond weithiau mae o jyst mor fyddarol, ti jyst methu, relentless. A weithiau mae o jyst yn, ti'n really rubbish, ti'n neb yn licio ti, pam ti yma, bla bla bla, ond weithiau mae o literally pobl yn sgrechian at ei yn ymhenni, fel metal rock band, just yn sgrechian at ei. So yeah, mae just yn constant battle efo hwnna really, ond dwi'n neud yn reit dda ar y degau, ond weithiau pen ti'n cael y pyliau yna, mae'n anodd. Ond really, achos erbyn y diwedd, o'n i'n neud taith cyw ar y pryd, ac oedd y llais yna bron iawn yn physical thing erbyn hyn. Ac oedden ni'n gweithio fo'n gilydd trwy'r dydd, fi a Jack a Joke a Sally Mally a Rapscallion, o pobl really fun, a wedyn o'n i'n mynd yn ôl i'r gwesti, oedden ni'n cael bwyd, ac oedd pob un yn mynd off i gwely, ac o'n i jyst yn meddwl, please peidiwch y galw fi ar ben yn hun, cos dwi'n gwybod fod fi'n mynd i fewn i'r stafell yna, a fyddai ar ben yn hun hefo'r llais yma trwy'r nos. A ti wedi cael hynna ers oedd ti'n fach? Ie, dwi'n meddwl, fi'n cofio, fi'n siŵr bod fi wedi cael iselder ers fi fod yn bach, really. Dwi'n meddwl bod fi ers ages wedi bod just yn, o'n i'n blentyn anhapus, oedd popeth yn, Nos o bwrw glaw. Wel, mae yna stori i hyn, apparently, pen oedden ni'n fach, tua 4-5 mlwydd oed, oedd fi a'n chwaer i Elan yn gorwedd yn gwely efo mami'n bore Sul. A dyma Elan yn dweud, mae mor lyflu tu allan, mae'n ddiwrnod hyfryd o haf, a mae'r blodau'n beautiful, a mae just mor lyflu, dwi'n mor hapus. A dyma mam yn dweud, dyna neis Sel, be amdano ti, Mir, ti'n licio'r haf a'r blodau a'r pethau lyflu? A nes i dweud, na, dwi'n licio nos a bwrw glaw. A man a man bod pen fi di troi yr holl ffordd rown fel yr Exorcist, a bod fi'n cropio fyny'r waliau at that point, achos oedd o'n really fel, no, dwi'n licio nos o bwrw glaw. Ond erbyn hyn, pen dwi'n cael y pyliau isel yna, mae pobl yn gofyn i fi, ti'n teimlo am nos o bwrw glaw? Nos o bwrw glaw! Ti sydd wedi gwneud o'n Miriam. Yeah! So yeah, mae kind of yn cute thing nawr, ti'n teimlo nos o bwrw glaw, ond dwi'n meddwl, bod o wastad i bod yna, ond nath o dim ond ddod i'r amlwg pen o'n i yn fy ardegau. A fi'n cofio cael appendix fi allan, a o'n i wedi creu lot o fuss, ac oedd pobl yn poeni amdano fi. A fi'n cofio jyst gorwedd yn y gwely yn yr ysbyty, ac o'n i'n ffidlan hefo Cris fi, fel un, ac yn neud o'n scrunchy. A oedd y llais yma'n deud, be ti'n neud? Stopio neud hwnna, ti'n mor annoying! A ni fel, sorry, a dyna'r pryd nath o ddechrau. A wedyn, pen nes i droi yn 19 wedyn, ac o'n i ar fi'n symud i America, nath o really daro fi. A wedyn ges i fynd i'r, wel, fi'n cofio just crio un diwrnod yn controllably, just desperate. A mam yn gofyn, Mir, beth sy'n bod? A nes i ddeud, dwi ddim yn gwybod. Dwi just yn teimlo'n crap. A ges ti help wedyn? Nes ti i gael help? Do, nes i gael help wedyn. Nes i fynd i'r doctor, a ges i'r diagnosis o clinical depression. A nes i trio consela, nes i trio CBT. Ond dwi'n meddwl bod fi angen trio eto, achos o'n i ddim yn agored iawn hefo Na, weithiau mae'n anodd rhannu popeth. Mae'n cymryd spel i sort of rhannu, i fynd reit lawr i'r gwylod, dwi'n meddwl, yn dydi? So dwi ar meddygyddiaeth, wedi bod ers 10 mlynedd nawr, a kind of ofyn dod off nhw, achos maen nhw dwi just ofyn be fydd ar yr ochr arall. Ond maen nhw'n gweithio i fi, a dyn nhw ddim i rai bobl, a dwi'n gwybod bod nhw ddim yn gweithio i ti, Griff. Ond mae pawb yn wahanol yn dydyn, a mae'r ffordd wyt ti'n ymdopi efo fo'n wahanol. Felly mae yoga yn helpu fi, mae just amgylchynu fy hun efo bobl positif yn really helpu. Mae just y ffordd ti'n dalio efo fo.